Gracias por quedarte a escucharme. Soy Inma y esta noche voy a ayudarte a conciliar un placentero sueño. Cierra los ojos, respira profundamente y relájate. El cuento de esta noche dice así. Entre colinas suaves, donde los robles se mezclaban con praderas infinitas, se abría un valle escondido que parecía tejido de calma. El aire olía a heno recién cortado y a flores silvestres, y en las laderas se veían manchas doradas de girasoles que seguían al sol hasta su último respiro del día. En el horizonte, las montañas se levantaban como guardianas antiguas, cubiertas de bosques espesos que dejaban escapar, de cuando en cuando, el murmullo de algún arroyo escondido. Y en su centro descansaba un lago de aguas claras, tan quieto que reflejaba el cielo entero, como si guardara un segundo firmamento bajo su superficie. El aire allí era más liviano, fresco, impregnado del perfume de las flores silvestres que crecían en racimos a la orilla del agua. Al caminar, las abejas zumbaban despacio y el viento hacía sonar las cañas y los juncos como flautas naturales. Junto a ese lago nació un camino de tierra, estrecho y serpenteante, que llevaba hasta un pequeño pueblo. El sendero estaba bordeado de cerezos y nogales, y cuando llegaba la primavera las ramas se cubrían de flores blancas que parecían copos de nieve flotando en el aire. Al pasar bajo ellas, el suelo quedaba cubierto de pétalos, y era como caminar sobre una alfombra blanda y perfumada. En verano, las ramas ofrecían sombra generosa y frutos dulces que los niños recogían en cestas de mimbre, riendo con las manos manchadas de jugo. El pueblo surgía de pronto, como una sorpresa en mitad del verde. No era grande ni pequeño, lo justo para parecer acogedor, como un refugio que se ofrecía al viajero. Las casas estaban hechas de piedra clara, con techos de teja oscura y vigas de madera que habían resistido siglos de lluvias y de invierno. Algunas fachadas estaban cubiertas de hiedra que trepaba con paciencia, y en otras colgaban balcones rebosantes de geranios y claveles rojos que se mecían con el viento. Todo parecía dispuesto para dar la bienvenida, aunque nadie lo hubiera planeado. Era como si el propio lugar hubiera aprendido a ser hospitalario con el tiempo. En el centro del pueblo se abría una plaza amplia, empedrada con piedras grises y lisas. Allí latía la vida cotidiana. Por las mañanas se llenaba de puestos donde se vendían frutas recién recogidas, hogazas de pan aún caliente, miel dorada en pequeños tarros de cristal y flores recién cortadas que llenaban el aire de perfume. El murmullo de voces se mezclaba con el canto de los pájaros y con el chasquido del agua de una fuente que brotaba en el centro. Era una fuente antigua, tallada en mármol desgastado, donde el agua corría lenta y clara, como si llevara siglos repitiendo la misma melodía para acompañar a todos los que llegaban allí. Era un lugar donde los días no parecían tener prisa, y donde la naturaleza entera se movía con la lentitud de un suspiro largo y sereno. Las casas estaban construidas con piedra clara y madera oscura, y los tejados inclinados brillaban al sol con un tono rojizo que cambiaba según la hora del día. En las fachadas crecían enredaderas que trepaban hasta los balcones, donde macetas de barro rebosaban de flores. Claveles, geranios, violetas, cada una más brillante que la otra, todas compitiendo en belleza, pero sin romper el equilibrio. Desde lo alto, el conjunto parecía un racimo de colores cálidos, rodeado por el verde inmenso del valle. El camino que conducía al pueblo atravesaba prados abiertos donde pastaban caballos tranquilos. A veces, el tintinear de las campanillas atadas a sus cuellos flotaba hasta las casas, mezclándose con el canto de los pájaros. En primavera, el sendero estaba cubierto de margarita y amapola, y al andar parecía que los pies hundían su paso en un manto vivo. En otoño, las hojas caídas formaban alfombras doradas que crujían con suavidad bajo cada pisada, como si el propio bosque quisiera dar la bienvenida. Al llegar al pueblo, lo primero que se escuchaba era la campana de la iglesia, un sonido claro y redondo que marcaba las horas sin urgencia. Después aparecían otros sonidos, el martilleo lejano del herrero, el rumor de la fuente en la plaza, el parloteo de los niños corriendo detrás de un balón de trapo. Pero el más delicioso de todos era, sin duda, el aroma que escapaba de la panadería. Desde temprano el panadero encendía su horno de leña, y las calles enteras se impregnaban de un olor cálido a pan crujiente y a bollos de miel. Aquel perfume era tan acogedor que parecía abrazar a cualquiera que pasara, llenándole el estómago de calma incluso antes de probar bocado. La plaza del pueblo era un mundo en sí misma. Allí cada mañana se abrían los puestos de frutas, quesos y flores,
El suelo empedrado estaba cubierto de pétalos que caían de los cestos de la florista, y a veces el viento levantaba un puñado de ellos y los hacía girar como si fueran mariposas. En el centro se alzaba una fuente de piedra gris, cubierta de musgo, de donde el agua manaba lenta y constante, clara como cristal. El sonido del agua llenaba la plaza como un murmullo eterno, acompasado al ritmo del pueblo. Los días transcurrían despacio, y cada cual tenía su rutina. El pastor guiaba a las ovejas hasta los prados, la costurera cosía junto a la ventana abierta, el herrero dejaba que su yunque resonara sin apresurarse. Los ancianos se sentaban en los bancos de madera, contando historias que parecían no agotarse nunca, mientras los niños jugaban cerca, escuchando a medias, riendo, aprendiendo sin darse cuenta. Nadie corría, nadie tenía prisa. Todo seguía el compás tranquilo del sol y de las campanas. En ese pueblo vivía Isandro, un joven que trabajaba en el molino junto al río. Tenía los ojos oscuros, atentos y una manera de moverse pausada, como si supiera escuchar lo que lo rodeaba. Cada día llevaba sacos de grano al molino y mientras el agua movía la rueda de madera, él se quedaba observando cómo el río seguía su curso, incansable, arrastrando espuma blanca entre las piedras. Le gustaba pensar que el río era un contador de historias, que cada gota traía un secreto desde lo alto de las montañas y lo dejaba caer, suavemente, en el valle. Cuando terminaba su trabajo, Isandro regresaba despacio al pueblo. Pasaba por la plaza, saludaba al panadero, a la florista, al herrero y se detenía siempre unos minutos frente a la fuente. Allí se inclinaba, recogía un poco de agua en sus manos y dejaba que la frescura le acariciara la piel. No era un gesto necesario, ni una costumbre heredada. Era simplemente su manera de agradecer al día por lo vivido. Cada día, al despuntar el sol, el panadero encendía su horno de leña y dejaba que el aroma se extendiera por las calles como una caricia. El olor era tan cálido y dulce que despertaba a los vecinos incluso antes de que sonaran las campanas de la iglesia. El humo ascendía recto desde la chimenea, dibujando una línea blanca sobre el cielo azul, y la gente se acercaban poco a poco con cestos vacíos que regresaban llenos de pan tierno, bollos de miel y pequeños pasteles de canela. Aquella rutina, repetida cada día, era un regalo invisible. El pueblo entero despertaba al ritmo del panadero, como si su horno marcara el comienzo de la vida. Por las tardes, la plaza se llenaba de colores. Los vendedores de flores colocaban cestos rebosantes de margaritas, lilas y jazmines, que desprendían un perfume suave que flotaba en el aire como un velo. Las mujeres mayores se sentaban en los bancos de piedra a hilar lana o coser, mientras los niños jugaban a corretear alrededor de la fuente. Los hombres regresaban de los campos con las manos manchadas de tierra, pero siempre se detenían a conversar un rato en la taberna, donde el vino y el queso fresco acompañaban las charlas largas y lentas. Nadie parecía tener prisa en aquel lugar. El tiempo se deslizaba como el agua del río, constante y sereno. En una de las casas más antiguas del pueblo vivía Maela, una mujer de cabello largo y entrecano, que solía recoger en una trenza gruesa que caía por su hombro izquierdo. Sus ojos, de un verde claro casi transparente, parecían reflejar siempre algo de la montaña, como si guardaran en sí mismos el color de los prados al amanecer. Su rostro estaba marcado por arrugas finas, no de cansancio, sino de sonrisa. Cada línea parecía contar cuántas veces había reído, cuántos gestos de ternura habían iluminado su vida. Maela vestía de manera sencilla, faldas de lino que rozaban el suelo, blusas de tonos suaves bordadas a mano y un chal de lana ligera que siempre llevaba sobre los hombros. Sus manos eran fuertes pero delicadas, con la piel dorada por el sol y perfumadas de flores, porque desde niña se había dedicado a cultivarlas. Su casa, situada en una esquina tranquila del pueblo, estaba rodeada por un jardín que parecía un arco iris perpetuo. Lilas, rosas trepadoras, jazmines, claveles y hasta pequeñas violetas que crecían entre las piedras del camino. Cuando alguien pasaba frente a su casa, no podía evitar detenerse un momento, respirar hondo y sonreír. El interior de la vivienda era acogedor, con paredes de cal encalada y vigas de madera oscura en el techo. Había siempre un ramo fresco sobre la mesa de madera, un cesto con hierbas secas colgado en la pared y el aroma constante de lavanda impregnando cada rincón. En la repisa descansaban tarros de miel, frascos con pétalos secos y velas hechas con cera clara que Maela elaboraba ella misma al final del verano. Su rutina era lenta y armoniosa.
despertaba con el canto de los gallos, encendía un fuego suave para calentar agua y salía al jardín a regar cada planta con paciencia, hablando en voz baja con ellas como si fueran amigas cercanas. Al caer la tarde, cuando el cielo se teñía de naranja y violeta, Isandro caminaba hasta las colinas cercanas, llevando consigo una flauta sencilla de caña que había fabricado él mismo. Se sentaba en la hierba alta y tocaba melodías suaves, tan lentas que parecían confundirse con el viento. Las notas se expandían por el valle como ondas en el agua, y los animales del campo se quedaban quietos, escuchando sin miedo. Las gentes del pueblo decían que incluso los árboles se inclinaban un poco cuando Isandro tocaba, como si reconocieran en la música algo muy antiguo, algo que les pertenecía también a ellos. Y cuando la noche llegaba, el pueblo entero se recogía. Las luces de los candiles brillaban en las ventanas, las chimeneas lanzaban humo dulce hacia el cielo estrellado, y el aire se llenaba de un perfume de leña y hierba seca. El murmullo de la fuente en la plaza seguía cantando, constante, como una nana para todo. Isandro regresaba a su casa con el sonido de su propia música aún flotando en el aire, cerraba la puerta de madera, apagaba la lámpara con un soplo y se dejaba caer en su lecho de lino. Afuera, el río continuaba murmurando, el viento acariciaba los tejados y las estrellas vigilaban el valle entero. El sueño llegaba sin esfuerzo, ligero como un pétalo, profundo como el lago. Y así, en el pueblo escondido entre las colinas, todo descansaba en paz, como si el mundo mismo hubiera decidido dormir junto a sus habitantes. Entre los vecinos vivía Narel, un joven de pasos tranquilos y mirada soñadora. Su casa estaba en el extremo del pueblo, junto al camino que llevaba de nuevo al lago. Narel trabajaba ayudando a su madre en el huerto y cuidando de las colmenas, pero lo que más le gustaba era pasear al atardecer. Tomaba siempre el mismo sendero que bordeaba el río, con los pies descalzos para sentir la frescura de la hierba, y llevaba consigo una flauta de madera que había heredado de su abuelo. Tocaba melodías sencillas, hechas de notas largas y suaves, que se confundían con el canto de los pájaros y con el murmullo del agua. Era costumbre suya, al caer la tarde, sentarse en una roca plana junto al arroyo y dejar que el sol le dorara el rostro mientras tocaba. Los vecinos decían que la música de Narel calmaba incluso a los animales. Las vacas dejaban de pastar para escucharlo, los pájaros se acercaban un poco más y, en alguna ocasión, incluso las aguas parecían volverse más lentas, como si atendieran a cada nota. A él no le importaba si era cierto o no. Para Narel, tocar la flauta era simplemente una manera de agradecer al día su transcurso, de despedirlo con calma antes de entregarlo a la noche. Cuando regresaba al pueblo, las luces de los candiles ya titilaban en las ventanas y las calles estaban en silencio, cubiertas por el perfume de las flores que aún quedaban en los puestos. El joven cruzaba la plaza en calma, saludaba con una sonrisa a quienes aún conversaban en los bancos y se detenía un instante frente a la fuente para escuchar su murmullo. Después, con el corazón ligero y la mirada tranquila, regresaba a su casa, donde el lecho de lino lo esperaba. Esa noche, como toda, el pueblo se adormecía lentamente. Las chimeneas ardían con brasas suaves, el aire frío de la montaña entraba por las ventanas y las estrellas se encendían una a una sobre el valle, reflejándose en el lago hasta formar un cielo doble. Y mientras Narel cerraba los ojos, el río seguía murmurando, la fuente seguía cantando y el mundo entero parecía arrullarlo con una voz suave, repitiendo lo mismo una y otra vez. Duerme tranquilo, todo está bien.